Kakanta naman tayo ng Bisaya by Max Sorban. So, ayan, kulokoy guys. Ala, Max Sorban daw ang boses. May batangalan og si kulokoy, wapuhon bisag bugoy. Mahadlok magpatuli, ispuwel kay mamas boy. Dako na apan dugay gilutas, suruyan pagkaligoy. Muuli sa mama, mukuot sa suso, kay gusto pag mo tutoy. Sabihan siya na ulitaw na, mahilig mo kanta. Yabag ra ba siya tingog, kunya pasab ang sista. Kung mo awit magpatingkoy-tingkoy o magpaitoy-itoy, ang iyang mga kanta paras mga dalaga, ididikit gayod niya. Alice, Vicky, Diana, Iba, Pili, Cristina, Ilita, P. o Gina, Nina, Vilma o Nora, Leticia, Pony, Aida, Janice, Annie o Vilma, Jennifer, Terry o Ima, Dolores o si Inday, si Arlene o si Linda, Manilin, Sione, Rosita, Susana o Anita, si Olive o Marisa. Sultihon gayud kini si kulokoy, usahay makaluluoy. May alon dapit sa tingkoy, may alon sa tumoy. Ang mga babay gusto kaniya, yang makighugoy-hugoy. Mugasto si kulokoy, hantod mga pordoy, mani o tulag siya koy. Thelma, Joseph, Aurora, Cecilia o Crisa, Maritel o si Wilma, Francisca o Violeta, Rosario o Clarita, si Helen o si Cynthia, Bernadette, Miriam o Lorna, Maricel o Imelda, si P o si Marieta, Lucy, Marta o Miria, Gloria o Filomena, Elizabeth o Lorna. Usa ka barangay guys. Shout out sa lahat. Ang mga babay gusto kaniya na makighugoy-hugoy. Mugasto si kulokoy, hantod mga pordoy, mani o turag siya koy. Sandra, Hilda, Pasita, Sarwason o Lilibet, si Baby o si Miria, Monica, Sheila o Virtulia, Rosalina, Marin, ugahan.